Daktama halak Kristen marbagas songon si Pilibiku. Di bahini tangiok kamu majolo hata ni dibata tarimot turuhut ni pardonga saripion halak Kristen na pinukan ni dibata pinabuani hatana. Dung ditopa dibata jolmai didok ibana ma dang dinggan sasada bawai pujung hupai ma di ibana sada boru-boru pangurupi bahen akupna dungi dibuat debata masada rusuk siap bawai majadi hon boru-boru dungi di pasu-pasu manasida akup ni didok Tuhan Yesus dang jadi paulahon dibawa jolmana aina paulakot jolmana dungi dioli na asing na mangalakup do ibana jala na manguli na oksirangipe pangalakup dong atong na binadomo ni debata dang jadi sirangon di jolma hamu akabawa haholongi hamuma par di hutamu nabi songon Kristus na makaolongi huriai jala na mangalihod diri na humukopsa di bahini ia mamudai hamu tunasida unang hamu marimas kosom ikon malo hamu mardongani nasida sangapai kamu nasida songo dongap panea di hangoluan na sora suda hamu akaboru-boru oloy hamuma hata ni bawa munabi songon pangolyo muna di Tuhanmu ay bawaido ulu ni pardiputana songon Kristus ulu ni huriay ikon motor orman toman mardongan halapohon dohot haminahon ni toddi parange ni boru-borui iman arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atong parange hok kamuma hata ni debata soluko kamuma para sini rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha masih pauniunian jala masih asia mahamu saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisayoni dao may siyan hamu digijang ni saluhut na masih haulongan mahamu ay ido raho-raho ni na suntingkan dumi dami na siyan dibata ima mengerajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nai muna marhite hata manak papainan toktong may marhite-hite guar ni Tuhan Yesus asa ibana mengerajai rohamu dohot kulau muna atong nungat begi hamu hata ni dibata taringot turuhut ni pardongan saripion nila Kristen namanuk kumaau diho ale pangoli gunes si mare-mare olo doho maka jongjokon di jolo ni debata na uboto saluhut dohot di jolo ni kadongan na pumudison di pangido rohamdo an namaret silaban na niririk mon gabe dongamu saripe olo doho maka olongi ibana siyan nasa roham dohot mangulahon siyan nasa gogom huhut marparangi na badia rap dohot ibana olo doho mga juaju ibana tuk sura marhagaleo manak kumurang parangena jala na sotupa paulahomu manang tadi konommu ibana paima disirak kamateyak kamu sugot molo nauk sadaro ham mangoloi saluhuk nai dokma alusmu naolo duau namanuk kumaau diho ale inang anna maret silaban naririk ni gunnes si mare-mare pahit dongan nasaribe
naulo doho makajong joko di jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudison na dipangido rohamdo gunne si mare-mare gabe sinodukmu olo doho makolongi ibana sian nasaroham jala marpangalaho na turema redopon ibana dohot mamarangihon parangi na badia pabuahala kristek ko jala nasotupa marhinaholok ko manang tadi konommu ibana pay madisira kamatiak kamu sugot molo nauk sadaro hambangoloi saluhud nai dok ma alusmu naolo doa atau marsileo na tangasiamu mahamu dadda nahot pada muna naposo ni debata duau napasahaton hatot tu kamu mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia au madok tuhamu na pinadomu di debata dan jadi sirangon di jolma amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mamu di sodako Tuhan debata bohina Tuhanmu jala say asima rohana midahamu di dopako Tuhan debata bohina Tuhanmu jala di pasar homadamena tutod di muna amin. Dikion bagi dohami tu amang pimpinan jemaat nami mulia tema nang dihita saluhutna lumurima di hamuna dua dison hami parhalado dohot majelis huria hakai sebaru dua mengucapkan selamat menempuh hidup baru dan semoga bahagia. Dison pasahaton nami matu hamuna ima hatan di dibata dohot ede puji-pujian marhiti-hiti angka hatan di dibata si sosohonon nami tu hamuna di nama bentuk rumah tangga naik baru hamuna baik kamu ma hatan di dibata nagabi ujahan di tunga-tongani rumah tangga muna jala buka hamu bibilon di jabu ede hokamu ede puji-pujian ni jala jaha hamu hatan itu hata na di bagason asa gabi pidoman di par rumah tangga muna jadi mulutu songonope na pinasahat ni huria tuhat tama na mamasu-masu hita saluhutna tuhat tama na mangaramoti nang rumah tangga muna naik baru mau lihat Tuhan debata amanami para siroha na sumuru nunga di juhu dengan namion lahu pajongjong pardonga saripioni songon na niatur pun ni hata takas do diudukon nasida asaga bisada nasida di parrohau gugu na pamikirot di ngolu ni parsaripioni patok toma di nasida dami dohot holong ni roha na siap koi asa sada nasida nang jelas ni roha dohot di parukilon na roto nasida pahot mapasu-pasu pardonga saripioni nanilihom mitu nasida asa unang sirang nasida ia sosinirang ni hamatean saya ramoti jala perbadiai manasida marhiti-hiti toddim asa manotong nasida marhapor seaw jala marpos ni roha tuho siyan nama muka saha rodi ujung ni parsaripioni saya tangihom maali Tuhan debata yang namion alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin.
pasu pardonga sari peoni tutu hatta asa di pasu di batapar sari peon nasida tujuluanon ale Tuhan debata amanami nabadia jalan nasumur hutang yako kami ma rumah tangga ni gunnes si mare nang anna maret silaban nang pot ripe sadarion paluas mana sida marlas ni roha di bagasan hasatiaon ima di pasaripeon na sinodangan ni kolong ni rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Ali Tuhan asiroha oloi ma pangidoan nami ali Tuhan Yesus Kristus parrohai mana sida asa marhaposa tuho di nasa gulmi ninguluna lumobi mangadopi panosak ni alugo dohot galubang ni parngulgonon molotung robe aka pangujunan dohot hasusaan pamonang mana sida maralohon akka si pangago pargogoi tukoli jala apuli na sida uju mangadobi si taonon dohot parukilon asa manahat jala sadia mangoloi hogan upari Ali Tuhan asiroha oloi ma pangidoan nami ali to di parbadia sungguli mana sida asa say ingot marsaur tu hatam na badiay ajari asa say hot jala uduk tu patik dohot uhummu paringgas mana sida asa ukap madohoti akka parmingguan dohot tu punguan niya kana porsia Ali Tuhan asiroha pahot maha porsia na sida tuho oloi ma pangidoan nami pasu-pasu nang akan natoras tohot sude si sorgok ni dongan nami naung hot ribeon pasu-pasu na pardalan ni adat siyan nama muka saat tu na paujukon annong asa gabedalan ni parsaran nauli na linggani batu kuholong masih haolongan ni rahut ni mudar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Ali Tuhan tuho pasaran kami nasida pasu-pasu asa makagabi kundi anak dohot buru ipas jala amomo di ulaon si kanubari amin maulian kemari roh Yesus Tuhan nami ihapulungi hodo kami daftar pasahan kami pilihan nakudan daholat mendikon rado mulukon aiso mangido kitang yang baik Ali amanami nadi manua gija saya pilar bani amakwaru saya Roma Rajamu saya sao kalau menerohan di menotong sama dari banua gija leon matu kami sedari menguruan siapa ini saya sao dosa kami soal pada senami di dosa di doa kamar dosa kami ulang kami itu bingung pengajunan baru pada siapa pengaku ayo roda menara jauh doa kabul roda sangat sadari amin jalo hamu mapasukasu nasihat debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sodako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala saya asima rohana midahamu di dopako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasar homadamena tuto dimuna amin